Karena ada yang batuk, nggak sekolah, jadi berjemur. Santuy. Kita berjemur sambil nontonin mama lagi olahraga ya boy. Yuk bisa yuk gitu. Yuk bisa yuk. Mataharinya nggak keluar nih. Gimana konsep berjemur kita nih? Ya bisa yuk, semangat yuk, bisa yuk, bisa yuk. Ayo asik. Becek baby. Bahasa Om Sansan mau kerja sayang. Om. Om.